Қашан оқисың сабақты? Мен әдейі оқимын. Нені әдейі оқып жүрсің? Мен әдейі екі аламын. Әдейі шетіп жүрмін. Неге айтайын ба? Неге? Өткені мен актермін, рэп айтам, қатты сөйлеп, қатты өтсем. Енді мен қатты оқып кетсем тіл көз тиіп кетеді ғой. Сен шын оқымай жүрсің? Е, ата қайыр жүрсің сабақты. Серьезно, осыны көріп қалсасың. Сен қатты оқисың ғой, е? Қатты оқиды екен ғой, мен онда қиын тапсырма бересің. Сіз табасың, е? Конечно. Фонтанчик чоу.